Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya mongolbar, 30 tarík, 9 mac, 2025-or hóboror surhí. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ókkole zalem Mog bagi 10 zon dóri félaiyé hoiyóre Mog bagir midiyar torfóttu elan gorí aiyé dé yíanor hóbor. Rohingyar mamalaré hól gorí di zaibolla bóli Bangladecór hókumotor torfóttu UN-or hañsé dorhás goijjé dé yíanor hóbor. Bangladec edde Bormar doriyar sáidor torfóttu yar bútore uggúa tuán báit fare bóli hoói moósomor dhaái ókkolor torfóttu elan goijjé dé yíanor hóbor. Amerikar President Donald Trumpor torfóttu Gázar mamalaré bondó gorí zaibolla bóli Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu loi dola óiye dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State-or bútore Rohingya ókkolor torfóttu hátiyar dóijje dé dhaái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde RSO, Rohingya Solidarity Organization, e duní dhaáiyor torfóttu ek óiyoré Arkan State-or bútore zalem Mog bagir loiyóre mukabela ókkol becá-becí bari zargói en hoiyóre Mogor torfóttu elan gorí aiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehónor thaimot mazé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army-r freedom fighter ókkolor torfóttu Maungdor Gara Tebil hoóde zaga yíanottún zalem Mog e terrorist ókkol 10 zon hañsá-hañsí ARSA-r torfóttun dóri loizaiyóre becá-becí zulúm ottasar ókkol gorér en hoiyóre Mog bagir torfóttu midiyat mazé elan gorí aiccé dé yíanor uldha ARSA-r torfóttu statement baáir goijjé dé zuún zalem Mog bagi ARSA-r torfóttun ziyañta dóijje iín ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde zalem Mog bagir loiyóre mukabela óiye dé éçe 10 zon Mog bagi dóra háiye dé yíano ARSA-r torfóttu official bafe statement baáir gorí diyé dé yíano zana giyé. Aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army-r freedom fighter ókkole mukabelat mazé zalem Mog 10 zon dóijje dé iínoré Mogor midiyar torfóttu duniyaré misá bahana ókkol zanaiyóre ARSA-r uore mosibot aníbolla bóli kucíc gorédde yíanor zoriya ziín Mogor midiyar torfóttu ARSA-r uldha hóbor ókkol tulér iín beggín banoti ar misá en hoiyóre Rohingya ókkole midiyar torfóttu lekáleki gorí aiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla zalem Mog bagir torfóttu Arkan State-or bútore asé dé 17wán cóor kobza gorónor baade aró endilla Bangladecót mazé kessú Mog ar Cakma asé dé iínor torfóttu Bangladecór hókumotor uldha hámela ókkol gorí fozzát ókkolóre dinottú dine baráiyoré tarár torfóttun Bangladecór boudhari elaka iínoré zalem Mog ókkolór kobzat mazé gólai félaibolla bóli Mogor torfóttu bekanuni propaganda ókkol gorér en hoiyóre midiya ókkolór torfóttun riport gorí aiccé dé mutabek zana giyé. Yián óiye dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde Bangladesh riport. Bangladecót mazé toitta hókumot hísafe asé dé zibá Chief Advisor Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttu Amerikar rajdán New Yorkot mazé sófor goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla UNGA, United National Assemblyr mitingot mazé hoiyé dé, endilla Bormar Arkan Stateor bútottu Rohingya ókkolore zalem military councilor dhailoi Mog bagi e terrorist ókkolloi zulum ottasar ókkol gorónor zoriya Bangladecót mazé toitta hísafe tákibolla bóli sófor goijjé dé endilla Rohingya ókkolor sóiyi democracy loi raitore faibolla bóli UNGA t mazé Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttu dorhás goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla Rohingya ókkole sóiyi democracy edde raitore faibolla bóli Bangladec Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttu cáñttan corot loi UN or hañsé dorhás goijjé dé éçe bútore ek nomborot mazé Rohingyar rait edde decóttar citizenship faibolla edde Rohingyar uore dhoilla bodhoilla zulum ottasar ókkol gorát asé dé íin bon gorí zaibolla edde aró endhoilla Arkan Stateor bútore honó ferecani no foóñse dé endhoilla NGO, international media ókkol góilto dibolla edde ASEAN loi miliyóre ham horos gorí zaibolla edde aró endhoilla Rohingya ókkolor nizor nizor wotónot mazé cántir torof wafes zai faribólla bóli Bangladec Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttu cáñttan corot loi UN or hañsé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla ehónor thaimot mazé UN or torfóttu edde internationalor dhai ókkolor torfóttu Rohingya ókkolore modot gorá homi zargói dé óite gile agor dhoilla matá gona 6 dholar foijjonto homi aái zaiboi hoiyé dé yíanor zoriya endilla Rohingya ókkolottu háite loite dabai ocúd ókkol goitté beca beci mockilor hálotot fori zaiboi dé yíanolla bóli Rohingyar mamalare UN or torfóttu zoldittú zoldi hól gorí zaibolla bóli Bangladec Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttu UNGA r hañsé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Bangladec toitta Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunusor report. Bangladec edde Bormar doriyar bútottún dui din tin dinor bútore cóñçomikka uggúa tuán bait fare bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla tuán íbaye borbad gorí félaibó dé endilla sairgán decór nam dóijje dé íin óiye dé Bangladec, Borma, India edde Vietnam, e sairgán decór bútore tuán baibar asé bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla bec bák lussán óibo dé zaga íin óiye dé Bangladec, Arkan State edde Indiar doriyar laine yó beca beci lussán óit fare dé yíanolla bóli Bangladecór manúic ókkolottu edde Arkan Stateor bútore asé dé Rohingya ókkolottu edde Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé endilla Rohingya ókkolottuno beca beci húciyari tákon zoruri dé edde murafara aza solafira goré dé endilla zaga ókkolot mazé beca beci sefti tákibolla bóli edde doriyar laine ham horos goré dé endilla manúic ókkolore yó húciyari tákibolla bóli mousomor dhái ókkolor torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé mousomor dhái ókkolor riport. Amerikar President Donald Trump or torfóttun Falastinor Gazar mamalaré zoldittún zoldi bondó gorí zaibolla bóli goto háliya yó Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu loiyóre dola óiye dé yíanor fúañtiyéne aró endilla Israelor military ókkolor torfóttu Gazat máze hámela ókkol gorí aiyér dé iín duniyair kanunor uldha ar genocide or en hoóiyoré UN or torfóttu inkar gorí aiyér dé yíanor zoriya ar dec bidecor torfóttu Israeloré action loi zaibolla bóli aroz goijjé dé yíanor zoriya Amerikar President Donald Trump or hókumotor torfóttu Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu loi meeting goríyoré Gazar mamalaré bondó gorí zaibolla bóli kucíc goríle yó goto háliya zalem Israelor military ókkolor torfóttun Gazar kuthá-hathi ókkolot mazé becá-becí drone ókkol mariyóre 40 zon hañsá-hañsí Falastini public manúic cóhid gorí félaiyé dé yíano Al Jazeerar report mutabek zana giyé. Aró endilla Muslim dec ókkolor torfóttun Falastinoré azadi di zaibolla bóli duniyairé aroz goijjé dé yíanor fúañtiyéne aró endilla dazen dazen Falastinor supporter ókkoloré goto háliya UK United Kingdom or Liverpool hoiyóre ziyán town asé yíanot Falastinolla bóli protest andolon ókkol gorédde endilla UK r manúic ókkoloré hókumotor fulic ókkolor torfóttun gereftar goijjé en hoói Al Jazeera midiyat mazé leikké dé mutabek zana giyé. Aró endilla Israelor torfóttu Gazar hospitalot mazé hámela goríyoré 17 zon gura fuain ókkol cóhid gorí félaiyé dé yíano Al Jazeerar report mutabek zana giyé. Yían óiye dé Falastin Gazar report. Hóbor sóiya fúnoya, like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnoré Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.